Devlet-i Aliye ata ocağımızdır. Yolumuz bir, yüreğimiz bir olacak. Bundan gayrı 7 deryaya hükmetmek için gayemiz bir. Memlükler bizi hedef tahtasına koydu. Bu sebeple Yorgo cinayeti aramızda kalacak. Baba Oruç hakkında konuşmaya geldim. Eski devran yıkılacak. Bundan böyle tek söz sahibi sen değilsin. İsabel, Size öyle bir malumat vereceğim ki böyle giderse hepimiz ölüp gideceğiz.